Yam igad icedhan yaman deg unebdu, yam igad imennan yad afen leɛfu, yam igad icedhan yaman deg unebdu, yam igad imennan yad afen leɛfu. Leslama-nwen kunwi merra ifuden ass-agi, imi tmennam leɛfu Rebbi. Ɛni mačči ɣef wayagi ay tuẓamem? Rebbi d lemḥibba iḥemmel medden, yasen yeɛfu yebɣa mi ara ndmen. Rebbi d lemḥibba. Yella yid-neɣ iḍ-agi yiwen umɣar yesɛeddan aṭas iseggasen di tmurt n Leqbayel, anida ttukabren awal d nnhu deg yimɣaren. Ataya, yesɛa awal fell-awen. Mselxir fell-awen. Nekk i d baba-s n Lalla Werdiya. Qqaren-iyi Ccix Ɛli. Acuɣef? Alaxaṭer ccɣel-iw sɣrayeɣ deg wawal n Rebbi. Imiren, alaxaṭer ɣur-i 82 sna deg leɛmer-iw. Cabeɣ. Iles yuzza-yi. Daymi d nekk ara iḥeyyin leqraya, d yelli ara imeslayen. Tura ad nɣer seg wawal n Rebbi. Luqa 18, laya 9. Sin irgazen ulin ɣer lǧameɛ n Bit Lmuqeddes ad ẓẓallen, yiwen d amrabeḍ, wayeḍ d amekkas. Amrabeḍ ibedd ittẓalla akka deg iman-is: "A Rebbi, cekkreɣ-k imi ur lliɣ ara am medden nniḍen ilan d ixeṭṭafen, d imesbaṭliyen, d arraw n leḥram, neɣ am umekkas-agi. Ttuẓumeɣ sin iberdan deg ddurt, ttakeɣ leɛcur n lfayda-w irkul." Amekkas ibedd mebɛid, isetḥa ad yerfed ula d allen-is ɣer igenni. Lameɛna ikkat idmaren-is, iqqar: "A Rebbi, ɛfu-yi, imi nekkini d amednub." "Qqareɣ-awen," i d-yenna Sidna Ɛisa, "d amekkas-nni i d-iṣubben s axxam-is ittuẓekka axir n wayeḍ. Imi kul win yesɛalayen iman-is, ad ittwannez. Mkul win isanzen iman-is, ad ittuseɛli." Acu d lxilaf yellan gar sin irgazen-agi yulin ɣer lǧameɛ? Ɛni tɛeqlem, ay atmaten d yessetma? Iyyaw ad nmeyyez amezwaru, amrabeḍ-nni. Acḥal yettwaɣleb s zzux! "Nekk, nekk, nekk," i d-yenṭeq mkul taswiɛt, si lebda n tẓallit-is armi tt-ikemmel. "A Rebbi, nekk cekkreɣ-k, lḥemdullah, nekk ur lliɣ ara am yiḍ. Nekk ttuẓumeɣ yerna ttakeɣ leɛcur." Yewhem deg yiman-is amexluq-agi, akken ibedd zdat Rebbi. Yeḥseb ulac win i t-ittemcabin. Mačči kan icuf s zzux, lameɛna ittkel f iman-is belli ila d aḥeqqi zdat Rebbi. Ɣef ddemma n lxir-agi merra i yexdem. Netta iḥseb ur iḥwaǧ ara leɛfu Rebbi. Ur t-yuɣ wara netta. Aytmaten d yessetma, lmumen n tidet, mačči akka i d-yettqerrib ɣer Rebbi. Lmumen n tidet ur yettkel ara ɣef lḥeqq-is netta. Yettkel ɣef ṛṛeḥma n Ṛebbi. Amrabeḍ-nni, aytmaten d yessetma, d ameɛmul. Iḥka-yas i Ṛebbi ayen irkul ixeddem, amzun ur t-issin ara yagi Ṛebbi. Ɛni Ṛebbi ur yeẓri ara belli yuẓam mačči kan deg Remḍan, lameɛna sin iberdan deg ddurt? Ṛebbi yettwali kullec. Iẓra-ken ass-agi, ma tuẓamem. Issen wid iččan s tuffra, wid iččan ɛinani, alaxaṭer ur tteklen ara ɣef Remḍan-agi i leɛfu n ddnubat-sen. Kullec iban zdat wallen n win ukud nesɛa ccɣel. S lmital, Ṛebbi yettwali ula d aweṭṭuf iteddun ɣef lefḥem di ṭṭlam n yiḍ. Amrabeḍ-nni yeḥka-yas i Ṛebbi ayen irkul ixdem, amzun ur t-issin ara ayagi. D ameɛmul. Ittu belli Ṛebbi iɛqel ula d zzux d lḥeqran ilan seddaw lxir-nni ibanen deg berra. Ḥani ur qqaren ara Leqbayel ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik? Aytmaten d yessetma, ilzem-aɣ akk iḍ-agi ad neṭṭaleb i Ṛebbi ad ifeǧǧeǧ ulawen-nneɣ s tafat-is, ad aɣ-yesseḍher amek i aɣ-yettwali netta. Irkul medden leḥḥun am iderɣalen, ulawen-nsen deg nadam i yellan, d D lweqt tura ad tekcem tafat ɣur-sen, ya takni mi Ṛebbi ad t-tafan. A Ṛebbi ḥun ɣef tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen. Ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Acḥal yettɣunfu Ṛebbi lḥeqran! I kečč a gma, ɛni tḥeqreḍ win ur nxeddem ara akken txeddmeḍ kečč ass-agi? Ma d ṣṣeḥ, ulamma tuẓameḍ kečč, ur izmir ara ad k-yeɛfu Ṛebbi ɣef ddemma-agi. Lektub sfehmen-aɣ-d lemmer illa deg wul-ik kra lbaṭel, tili ur k-iqebbel ara Ṛebbi. Lḥeqran d lbaṭel zdat-s. Ṛebbi ur yettneḥyaf ḥedd. Acuɣef ihi ara t-ixdem bunadem? Amrabeḍ-nni akken ibedd zdat Ṛebbi, ismektay-as ɣef lbaṭel n wid yettwaḥesben d imjusen, numéro 1 deg ddunit, ixeṭṭafen, imesbaṭliyen, arraw n leḥram. D tidet llan akk d imednuben zdat Ṛebbi, lameɛna acu i yettu amrabeḍ-nni? Ittu belli llan wid itebɛen ddin-nni i yetbeɛ netta, ulamma ttuẓumen xeddmen diɣen kul ass s tuffra irkul leḥwayeǧ-nni ay xeddmen igad ɣef i d-icetka i Ṛebbi. Ɛni tfehmem tura acuɣef ur yezmir ara Ṛebbi ad yeɛfu amrabeḍ-nni ulamma yuẓam? Sidi Ṛebbi yessawal i medden merra, s tidet iḥar lḥal, ya tasen tura. Sidi Ṛebbi yessawal i medden merra, s tidet iḥar lḥal, ya tasen tura. Igad ara d-yasen, ya ten-iqbel, dɣa ulawen-nsen, ya ten-ibeddel. Igad ara d-yasen, ya ten-iqbel, dɣa ulawen-nsen, ya ten-ibeddel. Amek ass-nni ɣef i d-yeḥka Sidna Ɛisa ulamma yella d amednub, yeǧǧa-yaɣ lmital lɛali? Ɛni ur nelli ara akk d imednuben zdat Ṛebbi? Tɛeqlem ayagi imi tettuẓumem ussan-agi. Amezwaru amek ass-nni izul Ṛebbi, ɛfu-yi imi nekk d amednub. Ur isṭuqqet ara tameslayt, ur ihedder ara merra ɣef ddin d lefɛul-ines. Iɛawed-as kan i Ṛebbi seg wul-is ayen ilan d ṣṣeḥ d tidet. Ataya wamek i yebɣa Ṛebbi ad neqreb ɣur-s, ay atmaten d yessetma. Ṛebbi issen ulawen-nneɣ, acu ɣef ara nɣum ssiyat-nneɣ s imeslayen lɛali. Ittwakteb amek ass-nni ibedd mebɛid s wanuz. Ɣef acu ara izuxx netta i Ṛebbi? Isetḥa, ur izmir ara ad yerfed ula d allen-is ɣer igenni imi yeɛqel iman-is. Ula d Sidna Dawed zik iẓul akkenni, yenna-d: "A Ṛebbi, ḥun fell-i, ḥun fell-i s ṛṛeḥma-k, s lḥenna-k tameqqrant, mḥu ddnubat-iw, sired-iyi merra, kkes lbaṭel-iw, ṣfu-yi si ddnub-iw." Yenna-d diɣen: "Sneɛteɣ-ak ddnub-iw, ur ffireɣ ara lbaṭel-iw. A Ṛebbi, ur tḥeqqreḍ ara ul yerrẓen yendmen. A Ṛebbi, ssired-iyi merra, ṣfu-yi s ddnub-iw." Amek i yezmer Ṛebbi ad issired ul n bunadem, ad imeḥḥu ddnub-is, iwakken ara yesɛu bunadem-nni tteḥqiq lɛafu n ddnub? Ḥaca mi ara t-issired Ṛebbi ara yesɛu tteḥqiq-agi. Kul win i d-ittqerriben ɣer Ṛebbi s tuba, ilaq ad yessen belli Ṛebbi s ṛṛeḥma-s ihegga abrid swayes nezmer akk ad neqbel lɛafu baṭel sɣur-s. Lektub sfehmen-aɣ-d belli mebla asmir idammen ulac lɛafu ɣer Ṛebbi. Ad tissnem akken si lweqt n Sidna Ibrahim Xalil Allah, lmumnin n tidet zellun lmal d lefdi i ddnubat-sen. Lameɛna wid iɣran lektub ad walin belli Ṛebbi isfehm-aɣ-d seg-sen idammen n lmal ur kfin ara ad meḥḥun ddnubat n yemdanen. Ɣef wayagi ittusemma Sidna Ɛisa Lmasiḥ izimer Ṛebbi itekksen ddnubat n wat ddunit. Netta ur nessin ara maḍi ddnub, Ṛebbi irra-t d ddnub f ddemma-nneɣ, ittunɛel. Iwwi-d f iman-is ddnubat n wat ddunit, immut, iwakken wid itteklen fell-as ad d-uɣalen yis, lḥeqq Ṛebbi. Imi yella Ṛebbi deg Lmasiḥ, ifra at ddunit d yiman-is, ur asen-iḥseb ara ssiyat-nsen i medden ɣef ddemma n lefdi n Lmasiḥ. Idammen n Sidna Ɛisa mmi-s ṣfin-aɣ seg ddnub akk. Amekkas-nni ur izmir ara ad ittkel ɣef lḥeqq-is netta, am akken ur izmir ula yiwen deg-neɣ iḍ-agi, nedneb akk. Ula yiwen ur ittaweḍ ɣer lɛaḍima d lḥeqq Ṛebbi. Ur nuklal ara diɣen ad neqreb ɣer lkursi n ṛṛeḥma-s. Lameɛna neɣra di lebda nnuba, akken d amekkas-nni iruḥen s axxam-is ittuẓekka axir n wayeḍ. Amek ɛni? Alaxaṭer iɛqel iman-is d amednub, itub, iqbel lefdi as-d-ihegga Ṛebbi, lefdi i d-ihegga fell-awen diɣen iḍ-agi, aytmaten d yessetma. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, izimer Ṛebbi, izmer ɣer wass-agi ad ikkes ddnub n kul win i d-ittasen ɣur-s s laman. Ala s lḥeqq i d-iwwi Lmasiḥ i win itteklen fell-as i leslak i yezmer ad ibedd am umednub zdat Ṛebbi. Ɣef wayagi, d amekkas-nni iṣubben s axxam-is ittuẓekka axir n wayeḍ. Wayeḍ ittkel ɣef iman-is, ittkel ɣef lxir-nni i yexdem, ad iffer ddnub illan mazal deg wul-is. Ɣef wayagi ay zemren atmaten d yessetma-nneɣ Leqbayel ad ḍekkren tura s ttaḥqiq imeslayen n ttdekkir ara tsellem. Ay Allah, smaḥ-iyi, aql-in ɣur-k ad d-uɣaleɣ. S idammen-ik, ssired-iyi, ad imluleɣ seg wass-a. D baba ara ikemmlen awal tura ɣef sin irgazen-agi iruḥen ɣer lǧameɛ ad ẓallen. Kul lḥedd bɣiɣ ad tḥessiseḍ, mbeɛd ad testeqsiḍ ul-ik. Imi argaz-agi itebbeɛ ddin-is, ittzumu, ittẓalla, acuɣef ur yufi ara leɛfu? Ciwer ul-ik, xemmem. Imken ad ilin kra deg-wen ara yebɣun ad tḥefḍem imeslayen n ttedkirat-agi i teslam, i wakken ara ten-tɛawdem i Ṛebbi d tiẓila seg wulawen-nwen. Ketbet ihi, ad ten-tessutrem i Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ɣef wayen i d-yenna iḍ-agi seg wawal Ṛebbi, ketbet i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ad ken-iǧaweb, ad ken-iceggeɛ tektabt. Nesɛa tura snat n nnubat s teqbaylit deg ddurt, lexmis i d-iteddun ɣef 10:30 deg yiḍ deg tmurt, ɣef 11:30 deg Fransa. Ass icebban ar ass-agi, lḥedd, ɣef lweqt-agi am dima. Ɣurwet ihi, ma tɛeẓrem deg Remḍan, mlilet yid-neɣ lexmis-agi zdat-neɣ ɣef 10:30. Ad wen-ibarek Ṛebbi, azul fell-awen.